Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berkumpul bersama orang-orang baik di tempat paling baik, membaca kitab yang terbaik dan tajuknya juga tentang umat terbaik, maka kita balas nikmat Allah ini dengan mengucapkan alhamdulillahi rabbil alamin. Berselawat kepada manusia yang paling baik di muka bumi dan di akhirat, dipilih oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dia yang mengajarkan bagaimana kita berselawat dengan lafaz Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Laisa minna, tidak termasuk umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man lam yarham saghirana, kalau tidak sayang pada anak-anak, walam ya'rif syarafa kabirina, tidak hormat kepada orang yang layak untuk dimuliakan. Maka yang berhormat Datuk Haji Udah Haji Sulai, pembantu menteri kepada Menteri Undang-Undang dan Hal Ehwal Anak Negeri Sabah, yang juga bertanggung jawab kepada Hal Ehwal Islam. Yang berhormat Tuan Awang Husaini bin Datuk Haji Awang Sehari, Ahli Parlimen. Yang berhormat Datuk Seri Panglima Dr. Haji Hasbullah Haji Muhammad, Sahibus Samahah Datuk Haji Bungsu Aziz Haji Ja'far, Mufti Kerajaan Negeri Sabah. Yang berbahagia ahli-ahli Majlis Tinggi MUIS. Yang berbahagia Tuan Ramlan Haji Ali, Ketua Pegawai Eksekutif MUIS. Yang berbahagia Ustaz Haji Saiful Zaman. Yang berbahagia Tuan Pegawai Daerah. Hadirin hadirat muslimin muslimat, insyaallah kita semua dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Faqtulu anfusakum, bunuhlah diri kamu. Zalikum khairul lakum inda bari'ikum, membunuh diri itu lebih baik bagi kamu. Fataba alaikum, Allah mengampuni dosa-dosa kamu. Manakala ayatnya dibaca oleh seorang dalam surah Al-Baqarah, faqtulu anfusakum, bunuhlah diri kamu. Zalikum khairul lakum inda bari'ikum, itu lebih baik bagi kamu di sisi Tuhan Rabb kamu. Fataba alaikum, dengan membunuh diri itu maka Allah mengampunkan dosa-dosamu. Maka ayat ini adalah cara bertaubat minta ampun Bani Israel. Tajuk kita malam ini adalah keutamaan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam minta ampun, minta maaf, minta taubat bukan dengan membunuh diri, tapi cukup dengan mamin muslimin yuznibu zamban, kalau ada orang silap khilaf salah buat dosa, summa yatatahhar, mandi taubat, summa yusalli rak'ataini, sembahyang solat sunat taubat 2 rakaat, usolli sunat taubat rak'ataini lillahi ta'ala, summa yastaghfirillah, kemudian minta ampun kepada Allah, astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Yang lebih panjang, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa 'ahdika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Bila tak hafal, gerak-gerakkan aja mulut. Begitulah kelebihan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umat Nabi Musa, bila dia salah dan berdosa, cara taubatnya faqtulu anfusakum, bunuh diri kamu. Tapi membunuh diri tak boleh. La taqtulu anfusakum, jangan kamu bunuh diri kamu. Innallaha kana bikum rahima, karena Allah sayang kepada kamu. Mengambil pisau, menikam ulu hati, tangkai jantung tak boleh. Tapi dalam syariat Bani Israel, bila ingin bertobat, cari orang lain yang juga ingin tobat. Awak ingin tobat? Tak, saya belum lagi, masih muda lagi. Cari agak tua sikit.
Awak nak tobat? Ya, saya pun nak tobat. Okey. Maka yang nak tobat ni bawa parang panjang, yang nak tobat satu lagi dia pakai pula pedang, nanti serentak kita mencincang leher. Dah? Udah. Bismillah. Yang celakanya kita cincang dia, rupa dia takut pula. Akhirnya tak jadi tobat. Cari satu lagi. Susah. Faqtulu anfusakum, bunuh diri kamu. Begitulah cara taubat umat Nabi Musa alaihi salam. Tapi umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man lazimal istighfar, siapa yang banyak-banyak istighfar, ja'alallahu lakum min kulli dhiqin makhraja, segala kesempitan hidupnya dibagi Allah kelapangan. Wa min kulli hammin faraja, segala kesusahannya diberikan Allah solusi, jalan keluar setiap masalah. Wa razaqahu min haitsu la yahtasib, dibagi Allah jalan dari yang tidak disangka-sangka, jalan rezeki tak disangka-sangka. Allah bagi kemudahan, Allah bagi solusi masalah, Allah bagi pintu rezeki terbuka pagi, petang, siang dan malam. Mudah-mudahan kita termasuk orang yang bertaubat kepada Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astaghfirullah, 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 astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Nabi beristighfar. Wallahi, kata Nabi, Nabi bersumpah, wallahi inni la astaghfiru ila rabbi wa atubu ilaih, aku beristighfar taubat minta ampun kepada Allah mi'ata marrah fil yaumi wal lailah, 100 kali sehari semalam. Nabi bertaubat 100 kali sehari semalam. Hadis ini muskil, problem, masalah. Nabi kan maksum, Nabi tak ada dosa, Nabi tak ada silap, Nabi tak ada salah. Mengapa Nabi bertobat 100 kali? Ulama mengkaji hadis ini. Kenapa Nabi tobat? Apa salah dia? Dia tak ada minum khamar, dia tak ada judi, dia tak ada zina, dia tak ada makan haram, dia tak ada makan riba. Mengapa dia tobat 100 kali? Rupanya dosa Nabi bukan zina, bukan riba, bukan haram. Dosa yang dia anggap dosa, tak dosa bagi kita. Apa itu? Hatinya lalai sikit saja daripada Allah, itu sudah dia anggap sebagai dosa. Maka dia beristighfar. Andailah lupa itu dianggap dosa bagi kita, kita lupa pada Allah ni dalam sembahyang pun lupa. Alhamdulillah. Allahu Akbar. Ingat kunci di atas meja. Kenapa orang lepas sembahyang istighfar? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astaghfirullahalazim. Mestinya lepas sembahyang itu alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Kerana dalam salat tadi hatiku lalai dari mengingat Engkau ya Allah. Banyak rukun syarat kurang daripada yang semestinya ya Allah. Tapi keutamaan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah bahwa taubatnya ringan, tidak seperti taubatnya Bani Israel. Nabi Ibrahim punya anak namanya Ishak. Ishak punya anak namanya Yakub. Yakub ni namanya dua, satu Yakub, satu Israel. Isra hamba, El Allah. Israel, Mikael, Israel, Jibrail. El artinya Allah. Bahasa Arabnya ilah, bahasa Ibraninya El. Allah, ilah, El. La ilaha illallah. Lalu kemudian Israel, hamba Allah, anak cucu daripada Israel ini disebut dengan Bani Israel. Nabi Ibrahim punya anak namanya Ishak. Ishak punya anak namanya Yakub. Yakub punya anak namanya Yusuf. Yusuf punya saudara lelaki namanya Yahuza. Cucu cicit keturunan Yahuza disebut dengan Yahudi. Orang putih Mak Saleh payah nak sebut Yahudi. Apa dia? Jews. Yahudi. Semua Bani Israel Yahudi. Tapi tidak semua Yahudi. Semua Yahudi Bani Israel, tapi tak semua Bani Israel Yahudi. Oh, saya susah nak faham. Banyak-banyak minum air putih. Semua Bani Israel
Semua Yahudi Bani Israel, tapi tak semua Bani Israel Yahudi, sebab dia ada bercabang-cabang di dalam. Isra hamba, Il Allah. Israel hamba Allah. Bahasa Arabnya Abdullah. Tapi jangan sebab ini esok siapa nama Abdullah panggil Israel. Maka ada dalam Al-Quran juzuk 15 surah Bani Israel, maknanya bercerita tentang anak cucu cicit keturunan daripada Ya'qub alaihi salam. Nah, mereka ini taubatnya khas dengan cara membunuh, memotong kepala, mati. Tapi umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam beristighfar, taubat saya Ustaz, saya taubat. Esok ulang balik. Maka syarat bertaubat ada 3, kata Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu. Pertama, an-nadamu fil qalbi, menyesal dalam hati. Yang kedua, al-iqraru bil lisani, diikrarkan dengan lidah, astaghfirullahalazim. Yang ketiga, al-itmaru alla ya'uda ilaihi abadan, tekad yang kuat tak akan mengulang untuk selama-lamanya. Barulah dia disebut dengan taubat nasuha. Ya ayyuhalladzina amanu, hai orang-orang beriman, tubu ilallah, taubatlah kepada Allah, taubatan nasuha. Nasoha, nasoha, nasuha. Nasoha artinya menyambung yang putus, merekat yang kuyak, menjahit yang kuyak, dan memperbaiki yang rosak. Maka yang sebelumnya rosak imannya, sumbing akidahnya, sakit jiwanya, cacat rohnya, maka setelah dia bertaubat, taubatan nasuha, taubat setaubat-taubatnya. Dia seorang pemabuk, peminum khamar, sedang mabuk-mabuk, balik ke rumah, hujan lebat, air mengalir. Manakala dia tengok pada aliran air tadi, nampak kalimah Allah di kertas yang hanyut. Dia tengok ada kalimah Allah di kertas hanyut, dia ambil kertas tadi, dia bawa balik ke rumah, dia tempel ke dinding. Kertas basah menempel ke dinding, tempel ke dinding. Malam tu dia pun tertidur. Masa dia tertidur itu dia dengar suara, "Ai Bishri." Nama lelaki yang mabuk menengok tulisan kertas hanyut tadi namanya Bishri. Ya Bishri, wahai Bishri, sebagaimana engkau telah memuliakan namaku, maka kumuliakan namamu pada barisan orang-orang yang bertaubat. Dia pun terbangun dan terjaga, taubat nasuha. Sejak itu dia malu menginjakkan kakinya ke atas muka bumi Allah dengan alas kaki. Dia lepas kasutnya, dia lepas selipanya, dia pijakkan kakinya ke atas tanah seumur hidup sampai mati. Orang yang tak guna kasut dan selipar disebut dengan Al-Hafi. Maka nama lengkap dia Bishri Al-Hafi, salah satu dari wali-wali Allah yang dulu peminum khamar, pemabuk, tapi diangkat Allah derajat karena memuliakan nama Allah subhanahu wa ta'ala. Oleh sebab itu mudah bagi Allah untuk membalikkan hati seorang hamba. Innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Ada lagi lelaki namanya Malik bin Dinar. Malik raja, dinar duit. Malik bin Dinar, raja, anak duit. Oh, nama hebat. Bolehlah kalau ada yang malam ni hamil, lahir nanti bagi anak. Raja anak duit. Malik bin Dinar minum khamar, mabuk, berjudi, berzina, buat segala macam dosa dan maksiat, sampai akhirnya dia punya anak perempuan sangat disayang, buah hati, belayan jiwa, dipeluk cium. Tapi manakala anak tadi berumur 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun, sedang sayang-sayangnya, dicabut Allah nyawa anak kesayangan tadi, mati meninggalkan dunia. Biasanya orang kalau anak mati meninggal dunia dia taubat. Malik bin Dinar biasa dia minum khamar, lepas anak dia mati minum khamar makin banyak.
Sebab dia nak lupakan masa lalu. Bila dia sadar, dia sedih, minum balik. Bila dia sadar, dia sedih, minum balik. Sampai akhirnya suatu malam dia bermimpi nampak anak tadi di alam akhirat. Dia nak masuk ke dalam neraka, datang anaknya yang perempuan kecil tadi menarik tangannya, dan saat kemudian dia masuk ke dalam neraka, begitu dia terjaga, terbangun, dia tengok tangannya melepuh. Saat itulah dia berpikir, mimpi masuk neraka pun melepuh, apa lagi masuk betul? Maka dia pun bertaubat. Jadi sebenarnya mudah saja Allah buat orang bertaubat. Ustaz, bila begitu Allah mudah buat orang bertaubat, kenapa sekarang tak ada orang mimpi masuk neraka jaga termelepuh? Mengapa orang tak lagi ada hanyut kalimah Allah dia tempel di dinding, kemudian malam datang suara? Kisah-kisah Nabi, kisah wali-wali diceritakan Allah, diceritakan Rasulullah, disampaikan para ulama dalam kitab-kitab mawa'iz, kitab-kitab nasihat, kitab-kitab tausiah, kitab-kitab akhlak, kitab-kitab tasawuf. Gunanya kita ambil sebagai iktibar, pelajaran, supaya telinga yang mendengar, mata yang memandang, hati yang berpikir, kepala yang merenung, hati yang berenung, kepala berpikir, mengambil pelajaran. Fa'tabiru ya ulil absar, ambillah pelajaran wahai orang-orang yang punya absar, pandangan, mata, hati, batin, qalbu, roh, nafs, jiwa. Mudah-mudahan kita termasuk orang yang bertaubat dan tak perlu membunuh diri, karena kita bukan Bani Israel. Amin ya rabbal alamin.